بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على خير خلقه وأشرف المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. Нехеца гьаб дарс тун букӀана ФатхӀул МугӀин абулеб тӀехьалъул дарсаздасан, ригьин биххизеги биххичӀогун тезеги ихтияр букӀунеб гӀайибазул бицунеб бакӀалде щун тун. Нехеца цебесеб дарсида цӀалана, гьединго бетӀер барщахъи гьабуларин абун, магьари лъолеб заманаялъ жий ригьин биххизеги биххичӀогун тезеги ихтияр букӀин чӀезабулеб гӀайибалдаса сах-саламат йигей чӀужугӀаданалдехун, гьел гӀайибалги нехеца абуна, жундуца кквей гӀадинаб, жузам унти гӀадинаб, барас унти гӀадинаб, гьединал гӀайибаздаса сах-саламатай чӀужугӀаданалдехун гьей горес, ай жинда гьеб гӀайибал ругел чияс бетӀер барщахъи гьабуларин абун, щегорехъи инсанасул нафс жиб цӀунулеб букӀиналъе гӀоло, ай жинда рихунеб букӀиналъе гӀоло, гъодинал гӀайибал ругев чиясдехун гьалмагълъи гьаби. Гъолда бугонаниги доб гӀайиб, яги кӀияздаго барщатаб куцалда бугонаниги, яги гъолда ай ячуней чӀужугӀаданалда бугеб гӀайиб къабихӀаб бугонанигицин, гъол кӀиялго цоцае бетӀер барщаталлъун рукӀунарин абун. Амма гьединал гӀайибалин абун нехеца цӀалана, жодоца ригьин биххизеги биххичӀогун тезеги ихтияр букӀин чӀезе гьабуларел, гьез асар ай зарал гьабуларин абун, бецлъиялда рехун, лага-къотӀиялда рехун, сурат инсанасул сурукъа букӀиналда рехун, гьединал гӀайибаца ригьин биххизеги биххичӀогун тезеги ихтияр букӀин чӀезе гьабуларин абун. Гьелдаса хадубги Зайнуддиница хъвалеб буго жинда Аллагь гурхӀаяс: تتمة. ومن عيوب النكاح رتق وقرن فيها. ТӀобазаби бугила гьаб, чӀужу ячиналъул гӀайибаздасан бугила, ай ИгӀанату тӀалибин абулеб тӀехьалда баян гьабулеб буго, гӀайибаздасан ругила гьел гӀайибацаги чӀезабулеб ригьин биххизе ихтияр букӀин, гьединго биххичӀогун тезеги ихтияр букӀин. ЧӀужугӀаданалъулъ букӀунел гӀайибаздасан кколела гьеб ригьин биххизеги биххичӀогун тезеги ихтияр букӀин чӀезабулел, гъолъул жимагӀ гьабулеб бакӀал гьаналдалъун бахчараб букӀиналдалъун, гьелдалъун ригьин биххизеги биххичӀогун тезеги ихтияр букӀин чӀезабулела. Гьединго чӀужугӀаданалда бугонани жимагӀ гьабулеб бакӀал ракьеялдалъун гьеб бахчараблъун, гьелдалъунги ригьин биххизеги биххичӀогун тезеги ихтияр букӀунела. وجب وعنة فيه. Гьединго гӀайибаздасан ругела ригьин биххизеги биххичӀогун тезеги ихтияр букӀин жодоца чӀезе гьабулел, досул доб жо къотӀун бугонани яги доб жоялъул цо бутӀа къотӀун бугонани, гьелдалъун ригьин биххизеги биххичӀогун тезеги ихтияр букӀин чӀезабулела. Гьединго гъов жимагӀ гьабиялдаса гӀажизав вукӀин рос, ай гъосул доб жо загӀипаб букӀун, яги гъосул ракӀ, яги тӀул загӀипаб букӀун, гьединан жимагӀ гьабиялдаса гӀажизав вугонани, гьелдалъунги ригьин биххизеги биххичӀогун тезеги ихтияр букӀунела. فلكل من الزوجين الخيار فورا في فسخ النكاح بما وجدت من العيوب المذكورة في الآخر بشرط أن يكون بحضور الحاكم. Цинги гъодинан гӀайибатиялдалъун рос-лъадиязе букӀунела ихтияр, хех гьабун гъоб ригьин биххизеги биххичӀогун тезеги ихтияр. Ай биххулеб бугонани, хех гьабун биххизе кколела. Ай гьагъал рехсарал гӀайибал ратанани цогидасухъ, росасухъ батун букӀа гъоб, яги чӀужуялъухъ батун букӀайила, нехеца рехсарал гӀайибазул цо гӀайиб батанани, хех гьабун биххулеб бугонани, росщадиялъе биххизе ихтияр букӀуна жодор ригьин, гӀайиб батиялдалъун нехеца рехсон арал гӀайибаздасан, амма шартӀ бугила, гъоб биххулеб бугонани ригьин, биххизе кколела хӀаким-имам аскӀов вукӀиналдалъун, имам аскӀов вукӀиналдалъун биххизе ккола гъоз гъоб биххулеб бугонани ригьин хех гьабун. وليس منها استحاضة وبخر وسنان وقروح سيالة وضيق منفذ. Гьеб ригьин биххизе ихтияр букӀин чӀезе гьабулел гӀайибаздасан гьечӀила, гъой чӀужугӀадан йигонани истихӀазат бачӀунехун, ай хӀайзалъул я нифасалъул би гореб заманаялъ би бачӀуней чӀужугӀадан йигонани гъой, гьелдалъун ригьин биххизе ихтияр букӀинги, биххичӀогун тезеги ихтияр букӀинги чӀезабулеб гӀайибаздасан гьеб кколарила. Гьединго кӀалдиб махӀ бугонани, гьебги гӀайибаздасан кколарила ригьин биххизеги биххичӀогун тезеги ихтияр букӀин жодоца чӀезабулел. Гьединго къаркъалалда бугонани рихараб махӀ, гьебги ригьин биххизеги биххичӀогунги тезе ихтияр букӀиналъул гӀайибаздасан кколарила. Гьединго чвахулел ругъна ругонани, гьединго чӀужуялъул доб жо къваридаб бугонани, гьебги гъоб ригьин биххизе, биххичӀогун тезеги ихтияр букӀин чӀезабулеб гӀайибаздасан кколарила. Амма гьеб чӀужугӀаданалъул доб жо къваридаб букӀиналъулъ баян букӀунеб буго ИгӀанату тӀалибин абулеб тӀехьалда жиб хъвалеб бугеб, ай досие жимагӀ гьабизе рес бугонани гьечӀонани абун гьеб хал гьабун. ويجوز لكل من الزوجين خيار بخلف شرط وقع في العقد لا قبله. Росасеги чӀужуялъеги бегьулила ригьин биххизеги биххичӀогун тезеги, магьари лъолеб заманалда гьабураб шартӀалде дандеккунгутӀи батиялдалъун. Амма гьеб шартӀ жиб гьабун батанани магьари лъелалда цебе, гьеб шартӀалде дандеккунгутӀи батанин абун, гьелъ асар гьабуларила, ай зарал гьабуларила. Мисалалъе босун, шартӀ абулеб буго валияс, магьари лъолеб заманаялъ дица дуе дир пуланаяс росасе кьуна мун лагъ вукӀунгутӀиялъул шартӀалдайин абун. Гьанже гъов рос лагълъун ватанани, гъой чӀужуялъе бегьулела ригьин биххизеги биххичӀогун тезеги. كأن شرط في أحد الزوجين حرية أو نسب أو جمال أو يسار. ШартӀ абулеб буго, гъоб чӀужу ячунеб заманаялъ рос-лъадиязул цоязулъ эркенлъи букӀине абун, эркенав вукӀиналъул шартӀалда дица дуе гьай росасе кьунайин абун, эркенав мун вукӀиналъул шартӀалдайин абун, яги насаб тӀадегӀанав вукӀиналъул шартӀалда, яги берцинав, яги берцинай йикӀиналъул шартӀалда, яги бечедав, яги бечедай йикӀиналъул шартӀалда. أو بكارة أو شباب أو سلامة من عيوب, яги шартӀ абизе бегьула чӀужугӀадан яслъи тӀаса инабичӀей чӀужугӀадан йикӀиналъул шартӀалда абун, яги рос вугонани чӀужу ячинчӀев абун, гьединаб шартӀалдалъун дица дуе росасе кьуна абун, яги гӀолохъанав, яги гӀолохъанай, яги гӀайибаздаса вацӀцӀадав, яги яцӀцӀадай йикӀиналъул шартӀалдайин абун, كزوجتك بشرط أنها بكر أو حرة مثلا، فإن بان أدنى مما شرط فله فسخ ولو بلا قاض. Гьанже гъодинан чӀужу ячунеб заманаялъ шартӀ абунанани, мисалалъе босун, валияс абулеб буго ясалъул, дица дуе дир яс росасе кьуна, гьей йикӀиналъул шартӀалда яс гӀаданлъунин абун, яги гьей йикӀиналъул шартӀалда, мисалалъе босун, эркенайлъунин абун, гьединан шартӀги абун, росасе кьунанани, цинги баянлъана шартӀ абуралдаса гӀодобегӀанаб букӀин. Ай, шартӀ абураб жо батичӀонанани, цинги дов росасе бегьулела ригьин биххизе дибир гьечӀонанигицин абун хъвалеб буго Зайнуддиница, жинда Аллагь гурхӀаяс. ولو شرطت بكارة فوجدت ثيبا وادعت ذهابها عنده فأنكر صدقت بيمينها لدفع الفسخ. Гьанже гъой яс росасе кьолаго шартӀ абун букӀун батанани, яс гӀадан гъой йигин абун, цинги гъой ясги тӀаса инабурай ятанани, цинги гъой чӀужуялъе дагӀба бананани, гьеб жиндир ясги гьев росасда аскӀоб тӀаса араб бугин абун, гӀодой йортунигониги кин бугониги, жимагӀ гьабиялдалъун гуреб. Гьеб мехалъ гъос росас инкар абунани гурин абун, жинда гьей яс гӀадан ячичӀин абун, цинги гъой, ай гъой чӀужу йитӀухъайлъун гьаюлела гьедизеги гьаюн, щибизе, гъозул ригьин биххи нахъе чӀван, биххичӀого букӀиналъе гӀоло гъой гьедизе гьаюн йитӀухъайлъун гьаюлел, гьеб биххичӀого букӀиналде данде ккун гъой йитӀухъайлъун гьаюлела. أو ادعت افتضاضه لها فأنكر فالقول قولها بيمينها لدفع الفسخ أيضا. Яги гъолъ дагӀба бананани гьес жиндир ясги тӀаса инабунин абун, ай жимагӀ абунин гьес жиндайин абун, гьелдалъун жиндир ясги тӀаса анин абун гъолъ дагӀба бананани, цинги росас инкар абунани гурин абун, цинги ритӀухъаблъун гьабулеб рагӀи гъой чӀужуялъул рагӀи бугила, гьедизеги гьаюн щибизе, сунде дандеккун, гъозул ригьин биххичӀого букӀине гьелде дандеккун, ай ригьин биххи нахъе чӀван гьелде дандеккун, гъолъул рагӀи ритӀухъаблъун гьабулейила. لكن يصدق هو بيمينه لتشريط المهر إن طلق قبل الدخول. Кинниги гъо рос витӀухъавлъун гьавулела гьедизегавун сунда дандеккун, магьари бащтӀаб бикьиялде дандеккун бикьизе букӀине гъос гъолда жимагӀ абилалда цебе цӀар тӀамун батанани. Ай, гъолъ дагӀба бананани, жиндир ясги тӀаса ун букӀанин абун гьесда аскӀове жий йигей мехалъ, гъос инкар абуна. Гьединго кӀиабилеб масъала, гьес жиндир ясги тӀаса ин абунин абун дагӀба банахъа гъос инкар абунха. Гьеб бакӀалда рос гьедизеги авун витӀухъавлъун гьавулела магьари бащтӀа бикьизе букӀин. БащтӀа магьари кьезе букӀине гъолъие, гъос гъолда жимагӀ абилалда цебе цӀар тӀамун батанин абун хъвалеб буго Зайнуддиница, жинда Аллагь гурхӀаяс. Аллагьас нехее тавфикъ кьеги, нехеца гьеб ригьин кӀванагӀан биххичӀогун тезе гьеб цӀунизе Аллагьас нехее кумек гьабеги, нехеца гьаб дарс гьанив тела, валхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин.